Wangalizi watukufu wa Komor, mesilamu ombabahanu njoka nga mjiundrao, tosana salamu hujue hanyu, duhamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Si umambiani ndono ya ukanae karikansi wanu, si ukaansi hasurwa ya zamana mkomor, si ukaansi haranyam Komor, ili aukanga amenuyo kana ekomori inui hatu. Imahu zemada ikaundu na zani hansi wanu, gamina madami madazi nji, njuf sana nzibirliye he marifa mashashi ya hangu. Suala la mandu la hangu, uskualelo inu, siwono ye parti ya RDC ya tendelewa ni mwenye baraka ya uonesa ze fikira mshinzi kao duwalo nizo ikao wa dhulumu ye maraia, nizo ikao deze tambunziro wa amini kao ndoko kwa jashinda watekeleza haruma e maraia. Mimi opando hangu ngamshukurio he namna na honda letengo la jehansi ili ya uonesa ze fikira mshinzi ikaundo ziremao harumwe ensi hatu. Okaya mimi opando hangu tanke mimi raia zintabi shambabi haruma letengwe ikaundo la pangiha haruma RDC uskualelo wakawonesa makalma ikao matukufu ya hao. Akabanu wa Komori haina mrunge na iwajibu ya hahe, haina mrunge na umtango wa hahe ilia onese ze fikra mshinzi ikaundi izo mru ya zionao. Mimo pando wa hangu tisikitiha hanuktua nzima. Mitika ufikiri ya ukaya lebunjilio la lelo la pangwane mhungu guverneri mzamani mwenye baraka tika ufikiri ukabala wa para ema opozisio wonsi pia waje wa keenti watsashiane samaha wasamilihane haina kosa walirenda haina tabu warende maraia waje wasamilihane haukabanu si maraia ngasina utungu shako mwanadamu utsupu hautungu ko mwanadamu utsupu hautungu mwanadamu mrujo puha utungu hanrongo ikaongo ziono mitika ufikiria ukana opozisio ngwapara nao waje wakenzi wasamilihane haina mru yarenda mwana nyambi haukabanu ba Komori na rikeradhi entinuka ino poro pangayo ikanyi wandu ikaonga si harumaze rezo zino kwa mru joto wafikira ikaonge joka mufidi iliri raunie nti hatu shekari jaru maze rezo zino ye urongowo nrongo zijogwane sokana zinde masulaha mzireme yabukari na poro wasuliba hanu mitika ufikiria ukana opozisio mwenye baraka ngunjilio owananya waje wakensi bazima wasamilihane wakubaliane ukana warende nai wakubaliane banu balo erweri wakubaliane obahanu wa wana mbana zatsu waswili harwe mwana mkomoru ukozo esa hiyo rijwele wasimaraia ya ukana wala wandu wakubali le kosa lahe maraia wa wariha ya wesa hiyo laan langariele wao kana wa opozisio wakubali ya uke maraia wahamo nao maraia watukiwa nao izo dizo na kauzilinda usiku wa lelo haruma
ye parti ya mwenye baraka ya RDC eza hesiri jibiwa wea toshinda ya unjilio wanaanya waja wakansi wa hadisi mbawi shari jumtahani nima opozisio haukaya vanu ensi hu owaze wahanyu wakaurenga wa uhuru kwa agenda na sonzwini kwa agenda hula mahala nikaudo rija ya kuhamba ngwendo showaze wahanyu wakansi wajipanga wakansi wazima ya ufikiri ya ensi wambangu warenga uhuru baada warenga uhuru wende bonze wamba rirenge uhuru ewe nge mimi tijomba nima opozisio mkansi wazima hauka mimi tijiviwa osikuwa lelo izo mwenye baraka yafanya nado para oanaanya bandu ya oanaanya waje wakensi waonese ombaba hanu ikaundo bahanu wenda nai nombaba hanu ikaundo banu wabewa shabari jomtsahani nyima opozisio mje mkensi banu mtahesama hao wakomori mtahesama hae maranya wakomori homwendo muhi ikaundo mwawenda haukabanu ekara nwanzara ngalie bakomori na rikeradhi rikubaliane ekara nwanzara kensi banu rikejuma urema opozisio yabo wanu wado harumemba jamvia hemba ezinu yabo one pouvoir ya ukana ani opposition ngwa manao ewa ngari johanza bo munyi baraka bo razida bo Yusufu Muhammad bwana bo Baruani bo Metra Mahamudu nyonsi pia malideri ma opposition rijo msahani msane mjemkansi bazima mfanye conference msamilihane yode ya mwandu haukaya wakatiraka watoto haina mria uriye mwananya na balanga juwa ukanatu joshindani uwe wala hawa joshindani uwe sho wakatiri kuhenda harumale guli bahisi uhimisi wankode yabo rihimiri wana haina mru haro hao uhara rinikane mihono bala risamilihana bal hata hena mru ya ubeliliye mwananyemiwa habo yakaba parihani ha suluhu ya za kweli ewa ngari johanza nyima opozisio mje mfanye conference nyonsi pia msamilihane haina mru yambe mwananyanai haina mru yarende mwananyanai bakari na ujuwari kebanu ritoka jumo twamboko opozisio ngo muhii no karitunda opozisio mro jina ra wananemba ezinu inde mana ni mrongo zaoni nyima opozisio tijo mwombani mtsanganyihe mkebazima basiri hau rikari hea utungu wanaho utungu koja puwasi maraia sha ekamwelewa ukemaraia wa hamonanyi mkansi bazima msamilihana haukaya ngam aminu kabano abahaino wakati yari honrainu ketsi wakati ya ukana rende na sonzwini rende Geneve haukaya makungumanyo ya Ulaya wanuwezi wanruna wafuma wanruwa tifuma ekemu wahe daula zentere personnel zahahe Mfaransa ngujozi hundra Mfaransa wakati na haja na maraia wafao inde mano kana rijo mtsahani nyima opozisio mkansi bazima bensi ya tungeko zao mwelewe ya ukana omwenda jana na mshanje mwendo mdochina ujo sahilishere nye mkomori ujo sahilishe komori izo dizori mtsahao nizo nima opozisio yodo wakati rijo puwaze nyitungu na msamilihane hau kweli baba nwandu jomana hau kweli wandu wa suluhu hau kweli ewa ngei risala inu ngamuni kwa mwenye baraka bo Baruani bo Razida bo Yusufu Muhammad bana bo Metra Mahamudu ekari jari kansi vanu haruma zengido zinu
ngasi juma humrema ni mbuda ya wemba ezinu ihundu benefisi haukabwa zinu dezi wasahilishao habo rimanao habo mmanao haukai jihundu haba hainu wasimaraia rijihundu ngarijimanao ngani muzi swani suala bomaraia wakomori rasirilo kinyume nembaye zinu rowandu walo harumembaye zinu ngani muzi swani baadhi ya hanyu nyihamba ukaya rirensi rijeri tanga nyiheri lelensi rijeri tanga nyiheri undensi enga rijoka hundayensi inu hada mnaje zenyidwa zinu zijaziri daba zenyidwa zinu zijaziri poteza zenyidwa zinu zija garifedhe hilanao banu mruna nambie namna rijoka hundayensi inu rikeva zima wandu ikao karijaka ansia usulu hau kweli ngamu mnikoni mfano mruna nambie wakati rajoka hunda nyumba nyumba inu rijimlisa ukanange bidwe nyumba inu riunde he faida ya hensi ndasi haina mrunge yandui wahe mwananya mruna nambie ye fundi ya joka ukabo beto juu mimi ngamimbo mlingo juu ye ulo harumemba ezinu ngebonsi harengele bwe hanikabo mlingo juu ili nike fundi riunde nyumba hensi yatu sheka karitsi haruma ubazima ula ya jusale bwe hanikabo mlingo juu badinga mjorengale bwe lilanrudini mwamizelo ngamjo mwamizalo inde mana kaba komori na rikubaliane bensi yatu inu yatu sonse pia karna ujuwari kiharu mazerezo zinu jumotso pulana nwe hansana bai yoti kawaida vanunyi wandu mheo bana mde yao banga msutenewe mbaye zinu azaliwai oitsi mohandu zanyu azaliwai wa hatu sonti pia yemui shai wa hatu sonti pia raranza rakarjanza yede urirumo yabo batsihe mbabiza wa mezi vanu wadamba ukango ajibo wandu bari wade azali weye hindi niye nanyi kwa iti mohandu zanyu wei muwahe daula yu haki ya hatu rambe zitohenda hatari mde yabo batike mbabiza wa mezi wajuni wajogu warali jana wahebanu wambari ngwa ajibuwa marahia bari ngwa deyawe muwahe daula muwahe daula witi mohanyu kwezi marahia muwahe daula wengena ngasina haki ya humdea hizo ya rirendao yabonyi wandu mbabiza wa mezi mheyao banu mwagoka nga mride yao banga rangose ndrongonga sendona hii nga mjitrompeo yabo nga mjitrompeo ni wandu mbabiza wa mezi mheyao banu ike abo nga mride yao abo nga mjitrompeo muwahe daula waitsi mohandu zanyu waiwa hatu sonti pia na rimanze ritsimwanze waiwa hatu sonti pia yabo nga nyi wandu mbabiza wa mezi mko uheya banu mwambaga mrijibuo banga ride yawe muwahe daula sidena mna hiyo nge kwezi watukufu nga mumtsahoni nyima opposition mfanye conference mparanenyo ntipie kazo kweli ekanyitsi wanafiki ekaunutsi unafiki mparanenyo ntipia mwanyisema kosa heina mru ya kosemwananya wasamilihane bensinu karina uijua rive fami ritijeri mene waru mazerezo zinu jumotsodezana
chungotsodea opposition wa opposition wake kwa shindu wa wana na mkubali ya ukana kaitina faida harumema kungumanyo ya ulimengu besha karjama mrudi shaharuma diplomasi ya kistarabu na mrensi hiyo na riwane nkodo ya shikomori ensi ya hatu irengwa ni makrimineli yensi ya hatu irengwa ni madiktatweri enga rifanyao nima opposition na mkansi shikomori mrensi aferi yo sodamba nga mwendao ona Sonsuni nga mwendao tijike derki mrensi hizo ba ustarabu mwinji mufanya noka batsi mavuna na riwaniliensi ya hatu haubadzima hamashawiri haukweli bado rijoshinda riwanenensi ya hatu rikombowensi ya hatu ekanyima opposition mparana mrishawiri mkansi badzima mhadisi mwabaga bidori kombowensi ya hatu besha maudu ngarjo kombowensi ya hatu ngarjo kombowensi ya hatu batina diplomasi zabonze haukem Faransa inua adui riwono wakati yao wananyasi wa mzuani wa kutuwa ele bunjilio lifanyishi handahu le bunjilio lifanyishi handahu na mnijibu lifanyishi hafomboni lifanyishi habonze shanda bumakansi mwa hadisi heshikomorisha hatu wangenga mparono nyima opposition na mkansi badzima mfanya konferensi haina mru ya kosemwa nanya msamilihane bakar na ujuwarike banu tudamba opposition wa wandrabo gebori to hunda opposition wa nyumeni garjo kata yaririke hali nuridora lohitswa ensi hatu ketsu henda kaina ujuwekire namna hii ebangega mumrongozoni nyima opposition na mrensi unafiki mtanganye mke badzima aminu kandensi hanyu kamna ujua mdu abendensi hanyu na bala huno dingo ni huno kama baundrabu kari mwambiaoni rijibiwa nizo mwenye baraka ya zifanyo kwa lelo hopara nusu ya wananya shake jatosha walake jarikenaiza simaranya na mparane henulo nakosa na mananya wasamilihane mke badzima bensi inu nui hatu sonsi pia mwana mkomori ngukozo vanure ulobo nzere ulohu ndani hajohanza yensi ikeha madezensi bangari kozao kwezi watukufu mjoka nga mredungao nga mwanzo mrongoze Fatima ambesewela washiti nkudi yarenga ye plasi ya humedi msaidie sha ngamjong sami dakanzima Tanzania hurongoze bo Fatima tina ujua nambe we mwanamsho hangu bawe ti mwanamsho hangu haukaya ntina mwanamsho hangu mmezi ntina mwanamsho hangu mwenza ndrabu ntina mwanamsho hangu ya josubuti ya hundane na mwanamaha heyara lwa hitswa uja usubuti wambe zenrongo ikaundo wa zamba bo Fatima shabo Fatima ngawe na ndongo watu yelewa Kwamba we mba journalisti amzambondo kwamba we mba journalisti ya ORTC
shanga wena ndongo watsuelewa bo Fatima enda watsahe zetare wamba wemba journalisti ya ortese hawemba journalisti nsujwa yanda hubi enda tsahe zetare bo Fatima rangu juzi raruma niezi ya kabanu rangu jana raruma niezi ya kabanu rangu lelo rirumao niezi ilobanu ngamwambie bo Fatima enda tsahetare owa kanema hakama ya juzi owa kavura bange wakawanga owa kaunwa mvinyo wakawanga owa kanezi ya juzi ranguma waziri ranguma direktori owa kavura bange wakawanga owa kaunwa mvinyo wakawanga yejana rakanaezi owa komahakama owa kavura bange owanga owa kaunwa mvinyo owanga yelelo rilo harumaezi owa vura ubange walo harumezi inu ewo wanga owa no mvinyo harumezi inu ewo wanga unambie mndu yarenga shononde yarunga mndu unambie mndu yafanya ndongo za kifujari bo Fatima ekamru uvuro bange ekamru no mvinyo ya ufanya itendo sha kifujari abori jokari fupia au kawari rumajuzi o wari rumajana o wari rumaolelo wa mafura bange na uno mvinyo bo Fatima ngamzambonro wa mafura bange na uno mvinyo bo Fatima ngeya bolelo kuna ujua uje wambe ukaya mwanashe watu wola narikubaluka harende nai madama hakanza yaro hitswa muhuwa daula ngarjojo kubale namna hiyo shabo Fatima utije uhe abantu kwamba ukaya motola ya uvura tiba komasera o wandu wa urumao bo Fatima o wandu wa urumao o wandu wa unikao ze amri ngorumani wandu hindi o unikao ze amri wale wao ewo wanga bo Fatima banwensi inu ngarirangula nao indensi hatu Fatima kuna ujohe yabo unikiwa ndrongo za ndrabo udabeke moto la kafuriswa yeufura tiba komasera elo galifurwao ni wandu wanga ilo galifurwao ni wandu wanga bi warenga wensi warenga ensinu wairumao wangeri kaujari jeru hambie ba Fatima ngawe na dhamana za daula shakari na ustahi paske weti mwana mshwa hatu hurenge dhamana za daula jipange jehedi lijo jipanga hoja vangu jipange ezo johamba shaba turi jipange ezo jo ujibu weti mwana mshwa hatu bo Fatima weti na lambao Fatima shaweti mwana mshwa hatu weti mwana mshwa hatu bo Fatima zendrongo ikaundo wa zambabala wasubuti wa zamba watu shindo korishe oandu ikao do wa uruma juzi wa uruma jana wa uruma olelo ukaurumani wa Levi bo Fatima wa urua hitwa bo Fatima wa urua hitwa wa urua hitwa bo Fatima hauna mie kaba nuwengo lewo wenao nambie kaba nuwewe bo Fatima ngoleo wenao bensi yatu rangu juzi rangu jana rangu lelo
ngari rumao ni walevi. Ensi yatu ngendesi wao hauiendesiwa ni walevi. Ewa tsorenga zono de waja warirungu wanrutaha harumale suala lila. Ele suala lila lijana mnaje. Ewa lange hamadami bona kansi vanu natsuruma nambawe mahutajo yangu neza tabu nziro zilemawe mwana mkomori hauka mimi njaporo ruma kwa opozisio ya joshindan rume kwa mrulonezi ya joshindan rume njeni kansa rume mna udohoi nambe izo mimi ndo nifikirio zinumi ujangaje yenge moto la hajangaje heze tanguya zionao vanu sisi ngari rongo wao shanga buwa jurenda yabori kanza jeruambia ukabo Fatima zingare adabu ya habu Fatima thumma zingare adabu ya habu siwa jewiri ya utoza mradabu showa katingo jao bu Fatima ekauka hende bana wende wa zingareze ndrabu zahele baraza la makansi ziri udamba zendrabu bo Fatima jilahe boba nurijo hugabili karna upulilia bo Fatima weti mwana mshwa hangu weti mzaza hangu mitsi huji wekunji rikansi vanu he haki rikansi vanu he reyeli kaiho ukenemba mshahara yaho sha dojuo kaya izorijo jabanuri huambe kagwamana wala kingia bo Fatima kausubutu de jebanu udamba ukana emne jana ola suja emne jana watwania havurutiba koma sera hudiwaza ukana owa uruma juzi owa uruma jana owa uruma olelo waongo wavurole tiba koma sera hilo na unamvinyo bo Fatima ngenga ruhambi yao indensi hatu karina ujua rijeri kensi banu rido vangwa pango na ndrabu lazima rijebanu rido mwambia nukana tsile namna inu indensi hatu inu densi hatu mwana ula harende nai rikubaluka harende nai na rizokubaliano kana mwana ula harende nai haulwaya yo wajibu shamti jebanu mdobira mweja haru maswije la ukahafuruti bako masera elo galifuroni wanga waende sawensi inu waende sayensi inu hai awarijo karifu pia ekati bako masera levurwa mrurwa hitwa awarijo karifu pia bo Fatima bo wandu waende sensi inu rangu des années wawa kafurati bako masera bo Fatima wawa kafura bako tiji ndoba tijindi tijitimba kwa masera owandu wakahende sensi inu hate wasulibanu watu kafura tiba kwa masera bo Fatima no kwa jaka urwa mruhitwa yawe yo tidefa so bo Fatima ujebanu ikea bongojo ucharaze ehanywa wambe ndrongo ikauti ndizo ngamuleho bo Fatima ngamuleho video ya lelo hii shanga mhulindo wajuja even mazandrabu bo Fatima uje yabo uje wambe mdrabu uje wene bo Fatima ngamhulindo haina zijojiri nga zijojiri shayo wajibu rijejibanu ridom jibuni na minga mjo ujibu hauziro worono na tsura humedi msaidie homjibu kwa ya jomba humedi msaidie wadi waniko humjua na tsumria homjibu kwa ya jomba wewe bo Fatima nsojwa wewe ulanda ubi nsojwa wendo ubi na tsuporo ne surwa ya bo Fatima amulaho gamulaho bana njahana mzinga wala njahana shononde shononde shangu de hanyo hangu ino gamulindo bo Fatima nsupashe lelo wala nsujibu na ilelo shanga mhulindo bo Fatima gamulindo gari ndawa rumaze conseil de ministre rivinde imafitsu jo ya babanu bamjo habanu ngojwelewa
ngojwelewa bo Fatima kwesi watukufu wa Komori kairi ni mlahe ni banu handani do chomboshelani marhaba menji ni wandu kaundo mwaka udunge live yenu nanu wajo hidunga banda banu na uboshela marhaba menji omji wa membo ajua mitsami uli mji kaundo nazaliwa na uboshela marhaba menji omji wa Nsujini mji wangu Alice na ujenglia o wanama watukufu ni mboshele ni marhaba ni wanama mtsingo hamba Bodezire kairuda zedingo hi bensi nukeno badili ngamu mtsaoni samaha banga aminukana omfosi kudzima ngamjoja ho madzihoni hangu sha kana ujua ridaze rikikaramba izwekao izoriziwo nao haruma ensi hatu ngenga mumtsaoni samaha ni wanama watukufu mkomni para halisi ya ukana Bodezire kairuziye yembwana yenu bainu simbane jo wasuli bahanu ngamu mtsaoni samaha mnibulie banga aminukana wa usiku wa ufa usiku zima haukaya mbokaya fa idha asbakhta fala tantadhiru sabah heni ya shelo abotasi ya tijinikettoma ya bomtsana yabonge inde manukana mimi ngamjiniko fari wahangu ya kuya banu niwonese zetabu nziru ikaundo ziremao ikomori na mwana mkomori yabonge ngamboshilo marhaba menji watukufu mjoka mwanidunga bonyo nsipia nanu wajo mdunga banda banu ili ena mwana mkomori yeshie ye message kaundo rito wao na uboshela marhaba menji wananyasi wa habari za Komori chaîne libre de Komori na necessity mbali ikauzo renga ze live za hangu ili mwana mkomori yaelewe ze fikri kaundo rizambao ebonge hatanda yabo nyeze ngona jenle ko wanahanyu wa wanono wanrashanyu wa wanono wanromahanyu wa wanono mtsila tembaye ndukati demare insha Allah ebongenga mumlahoni heze ntosa za salamu za hangu duhamba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngarjona na wakati wa satena ikahala kalmauti aririhiza ze jamapia salam ahsantum marhaba menshi